Nchirengo kwani na indewe umwanchomo tegereri bwegetaseni kia radio vuna 102.0 FM na ninkwali na SMS ite chikosali tumanyibuna tekikura sebiti onche gongoro kwa Geoffrey Ngongo. Timothy Ikilimo nigo hacholure buna homo director bwe chigosali aiga Kenya na kureli bagali ya Gabriel Komora oyikonye ole buna homo director ntenera segeka kyomwaka oyo moetire nigo airwe libageli lyokora esekta y'ekigosori hane muno mu director bene ase okoligalia ebing'ese bya ekigosori ase katiba y'enko yaiga Kenya ane mono y'omwaka bw'ekiri 2013 chingaki ekoruribaga gochi ase mu director ane mono okoligereria okoroisigwa n'okoringorigwa kw'ebiti yaiga Kenya ane mono okwenekebuna chigosori ngokina chiri gwetera chinsemo cha mashinani na kobeka ebinto ensemo na machiko ayara konya sogokinia chigosori yaiga Kenya ogokinia ebiewa gwetera sechi academy yaiga Kenya na ane mono kogendera gusira chigosori gwetera sogosegeta abasaiba gokina bono na gokinia sector y'echigosori mense ya Kenya korwa chinsemo cha mashinani oikase ebirengo bya igoro kigima nigara chikwera libage lyobunenchereyemo yokwenda kora enseme yo chinga kikebarua kia yekenekera chikoba okweneke buna ebiti nkoba bireta yale bosibwa mameranio ya AFCON y'omwaka bw'ekiri 2025 aracho okolekana imense ya Kenya chinga kiense ya Kenya ya bekire enseme ebiti bitatu igatia bonegeti gya Talanta ekigorengane serikali kelire 53 igore yemia asubwa gachibwaye chinga kiboigo wisara y'ekigosori gwetera se omo director bw'ekigosori yogosokorwa bisi Gabriel Komora konyararire buna nigo ebiti buna kirigia kasarani na nyayo byabikirwe ensema senchereyemo yogoche kolingorigwa bosibwa mamerania yo bunenchereyemo yense ya Kenya kweroberi gocha sugo chikwaligania mameranio ya AFCON y'omwaka bw'ekiri 2025 CEO bwekiombe getenete ngo yaiga Kenya gya Football Kenya Federation Hanold Ndege nigagasaine kweroberia gochikomaswera oyo kabeire omo referee hasa matuka mega Wilfred Marori asokwendera kobeka ane monase mitandao ya yekerero kakomosalia elieta chingaki Ndege hagasaine kweroberia gochikomaswera sekegambero Maruri nigo habire gako goseniga irwa matuka tanabere elio okosabo kwabera ane mono ase emetandao ya yekerere yabere gakobeka mangana arengete komosali Hanold Ndege erieta chingaki airwa matuka tanabere goika omweli weikeiga eligosabo kwabera ane mono bunenchereyemo yokoligo kwaberwa ase ogochigosweruku nigo Ndege hatebere buna aise ko batakorabo nigaraji kwimuke getambo kerogyo kumwira seke gambero na kumoswera ane mona so kwenda kumosalia elieta ase mitandao yekerero Watigana na yo hekemene kama ke liga nense ya Kenya ya SportPesa League nke kosaliweli tukolia lero chinga ki timu ya Bandari asegeti kiabugianga gyambara ki stadium ochakira chinsa hisano na isato erachie kojaligania timu ya Polisa asekemene no kera chiko chireta machitimu echibire hanemona seganga yo koligia liga nense ya Kenya ya SportPesa Premier League nigo timu eyo erachiko yariga gochakira chinse bire timu ya Police anemono yarekane koligia chinchera chokogero bunyangongo bwe liga nense ya Kenya obuya bugoletie season elia ase okoligia chinchera anemona so bwibwili tukolia lero borachie koenekia okoyebeka saga ya sokwegerera obunyangongo bwe liga nene yense ya Kenya ase ligi ya National Super League bayekimene kemonga osari wa seli tukolia lero ochakira chinsa kianda chia mugaso chinga kitimu ya Gucha Stars erachie gokolesa bali bunenchire mu jikobekana byara hamone timu ya Soy United ochakira chinsa kianda chia mugaso timu eyo ya Gucha Stars nigera chikoligi chinjira chokora nas chinjira chia chiobubui
maiga ya yogokuliwa egolia masibosa heikendi eta segetikia chigosori kia gusia munetimu ya Kapati Yuta asia yekulia egolia masibosa segetikia bogianka chinga kirerera chikoligi chinjara chokore na senchera chia chububwi anemono kwenda kulikia amachibu garamaya ase season iga ya bentangani ase liga yo ya National Super League. Gotigana nayo klabu kia Gor Mahia niko kigasaini gwetieria bosia seke meno kiabo kerbosibwa bo keikendi chinga kibaraji kubekana byara mu timu ya Sofapaka etimu eyo niga na sama igelio maiga yokonyora ho bwibwe chigoli iberase maseke meno kia rigia ko bakungera heikendi eta chinga kibali kuminyakania amone timu ya Bidco asegeti bale kuminyakania segeti ya Kasarani anemona chinga kitimu ya likoligi chinchera chokore na Super League nense ya Kenya obuye ikendi chinga kibaraji kubekana byara mu timu ya Sofapaka niko baraji ko wingencho anemona sokwenda kubatukuta somo choko bwe liga nense ya Kenya chinga kibaraji kwenda koigolelia nseli point anemona chinga kibagasene kuminyakania mu timu ya FC Leopards asobunyangongo bwe ligi enene yense ya Kenya. Mogosori bigetiga tibwe timu yense ya Kenya Harambee Stars mogosori Eric Joano Mundi ni gobono abutoire konde yaye amone timu kurwa sense ya Saudi Arabia timu ekosari ase ligi entangani ye ense ya Saudi Arabia timu ya Al Sufi chinga kemogosori yo aikiri konde yaye anemono kurwa se timu ekurwa sarongo rwa Middle East mubure bwense ya Kenya bwimya kemerongo totono yomo ni gobona araji gosokura se klabu ekyo maiga ye konde yaye kubutoka anemono chinga kibona raji koligia hasara jigoswa asoko solinko yo yaye ase chiligi au niga swete ase klabu ekyo aso mwaka wechiri ubere maongebere na isano chitariki 14 umutenyo gatana gatatu chinga kemogosoro yibono araji goswa kurwa se klabu ekyo chinga kia swete ase ligi ya Saudi Arabia kurwa se klabu kurwa sense ya Romania kia uta arade chinga kia swete ase klabu ekyo ime yense ya Saudi Arabia asebona sokeri kurasi klabu ekibene gotigana nayo nakoligalia semino biga kombe ke UEFA Champions League birachi kosoli gobotuku bwa lero nigo ebirabo obirachi koswagetigo chakera chinsa isano chibotuku bwa lero hanemona sebiminano biga kombe kichinga ke Ajax Amsterdam kurasi ya Netherlands erachi usikania mu timu ya Olympiacos ya timu ya Arsenal erachi kubekana byara mu timu ya Kairat Amati chinga ke timu ya Atletico Bilbao erachi kubekana byara mu timu ya Sporting CP timu ya Atletico Madrid erachi kubekana byara mu timu ya Bordeaux chinga ke timu ya Barcelona kurasi ya Hispania erachi kusikania mu timu ya Copenhagen timu ya Bayer Leverkusen kurasi ya Germany erachi sikania mu timu ya Villarreal chinga ke timu ya Benfica erachi kusikania mu timu ya Real Madrid chinga ke timu ya Club Brugge erachi kusikania mu timu ya Marseille nere timu ya Borussia Dortmund kurasi ya Germany sikania mu timu ya Inter Milan kurasi ya Italia chinga ke timu ya Eintracht Frankfurt erachi kubekana byara mu timu ya Tottenham nere timu ya Liverpool emnyokania mu timu ya Qarabag chinga ke timu ya Manchester City erachi kumnyokania mu timu ya Galatasaray kurasi ya Uturuki timu ya Monaco sikania mu timu ya Juventus chinga ke timu ya Napoli erachi kuyania timu ya Chelsea kurasi ya Uingereza chinga ke timu ya Pafos erachi kumnyokania mu timu ya Slavia Prague chinga ke timu ya PSG erachi kumnyokania mu timu ya Newcastle United nere timu ya PSV hebekana byara mu timu ya Bayern Munich nere timu ya Union SG hechusikania mu timu ya Atalanta biminene byonsi ni gubirachi kosori gochakera chinsa isano chobotuko bwa lero nara ikurwa semense ito hechigosori asebire biga kolende chinsa isano nenusu nekarana indengwera naga kumanya yamonanda mangi bunara atike kurase bitibe ito nakuganiriye obotegereri iburo buyanche gongoro kwa Geoffrey Ngongo. Beautiful, beautiful, something close to genius. He's turned the tie around all by himself. With your normal
mweli yombo mangana majia yechigosori kwa Radio Vuna. Njeke kiansuga. Ere kigwete.